Des galettes farcies, un plat facile qui يعجبو الكبار والصغار, c'est les quesadillas accompagnés d'un guacamole maison, comme au Mexique. Alors, pour mes quesadillas au poulet, أول حاجة غنبداو بها هي la marinade ديال الدجاج. Donc أنا هنايا خديت صدر ديال الدجاج, d'accord. Et on va le mariner tout simplement مليحة. Donc غندير شوية د الملحة على حسب الذوق ديالكم bien sûr. Hop, c'est bon. Et moi, je vais mettre un mélange d'épices mexicains, donc le mélange mexicain. Il est ce que vous pouvez faire, أنا كندير الملحة, الابزار, شويه الكمون وشويه ديال التحميره ولا سميتو بابريكا وداك لا بودر ديال الثومه وشويه de la poudre ديال البصله حتى هي كتعطيها البنه d'accord. Sinon vous pouvez tout simplement utiliser كما درت انا هنايا le mélange d'épices mexicain. Et là je vais rajouter aussi un tout petit peu d'huile d'olive. Bon من بعد ما نحركو باش باش كتكون ديك اللحيمه فتيه كتولي فتيه فوالا ونخليوه يتمارينا شويه. Alors, je ne sais pas si vous avez remarqué, أنا هنايا الصدورة خليتهم هكاك ما قطعتهمش. Vous pouvez تقطعوهم من الأول, d'accord, en cube ومن بعد نطيبوهم. أنا je préfère كنديرهم هكا et après ملي كيطيبوا عاد كنقطعهم en morceaux باش كيبانوا ليا داك لي de la viande comme ça coupée وسط les quesadillas. Alors en attendant que le poulet ديالنا يتمارينا شويه, on va s'occuper des légumes. Donc غناخدو البصله, donc بصيله مشلضه comme ça, وغناخدو aussi du poivron rouge ou du poivron jaune. هنايا انا اللي استعملت. Donc غناخدو مقله comme ça اللي درناها فوق العافيه. غناخد un petit peu d'huile d'olive, je la mets في la poêle et غادي ندير فيها غير على ما تسخن شويه الزيت. moi j'aime bien mettre les oignons اللي كتكون الزيت سخنات un peu باش بقاو شويه كروكونط من الداخل. alors من بعد ما البصله بدات كتحمر شويه وبدات كطيب غادي نزيد لي بوافرون. donc comme vous avez vu هنايا لي بوافرون روج والصفر ونحركهم. On va saler et poivrer, donc غندير شويش ديال الملحه et un petit peu de poivre. Donc هنا غادي نزيد دو بتيت فوي دو لوريي. هادو راه نسيتهم ديروهم في الاول مع البصله, ديروا لا بتيت لي فوي دو لوريي. Donc et moi pour le fun, je vais rajouter un petit peu ديال le mélange mexicain إلا عندكم. sinon كما قلت لكم في هاد هنايا تقدروا تزيدوا un petit peu ديال الكمون والتحميره. دونك دابا من بعد ما طيبنا لي ليغوم غادي نطيبوا الدجاج ديالنا شويه د الزيت مقيله كوم سا ولا في ان غريل شنو ما بغيتيو ونديروا فوق منها داك لو بولي اللي درناه توتالور تمارينا في داك لو ميلونج ديبيس فوالا ونخليوه حتى يطيب ونقلبوه على الجهه الاخرى حتى يطيب لنا كومبليتمون. دونك دابا غادي نقطع هاد لو بولي ديالي من بعد ما طاب, داكوغ. دونك دابا منين طيبنا لي ليغوم ديالنا و لو بولي غادي نجمعوا لي كيسادياس ديالنا. دونك بور لي كيسادياس la recette authentique ou la traditionnellement, c'est fait avec des tortillas à base de farine ديال الذره ديال المايس. Donc c'est pour ça que هادو اللي عندي هنايا صفر. الا ما عندكمش tout simplement vous prenez داك les tortillas bread ولا اللي كيتباعوا la farine العاديه et vous pouvez utiliser ça. انا لقيتهم هادو, donc c'est pour ça خديتهم pour هاد les quesadillas. Donc ce que je vais faire c'est que je vais prendre une poêle, غندير فيها un petit peu de beurre comme ça. Je ne vais pas utiliser tout ça, je vais l'enlever, d'accord. غادي ندير la feuille de tortilla بحال هكا. غنحط فيها un peu de fromage. Alors pour le fromage, j'adore le cheddar anglais. Donc هنايا درت un mélange de gouda
et cheddar anglais et fromage عندكم fera l'affaire. Moi, un fromage dur comme ça qu'on peut râper. Ensuite, on va rajouter les légumes, le bsela ou le filifla ديالنا. غندير شويه. نزيدو شويه الفرomage من الفوق. Une quesadilla avec c'est du fromage les amis hein. Moi je vais mettre pas mal de fromage comme ça. Et ce que je vais faire c'est que غادي نشدها بواحده اخرى من الفوق بحال هكا. Je vais la laisser تذوب وتحمر على واحد الجهه ومن بعد غنقلبوها عاوتاني تحمر على الجهه الاخرى. دونك فوالا بعد ما تحمرات غنقلبوها على الجهه الاخرى comme ça. دونك là غادي نهز الكيسادياس ديالي من بعد ما تحمرات mettez les mains comme ça ما تحليكمش نحطوها بشويه et on va la découper. Alors, juste un petit détail quand vous coupez les quesadillas ديالكم حاولوا ما تقطعوهاش ديك الساعه غير تزولوها من العافيه وتقطعوها باسكو الفرomage كيكون دايب كتكون صعيبه اننا نقطعوها. خليوها غير بحال هكا 1 minute comme ça avant de la découper. Alors pour le guacamole, أنا la manière باش كنصوبو الصراحه j'aime bien le faire في مهراز. Donc comment je fais c'est que la première étape باش كنعطيو داك le comment on dit le kick ou là داك le goût un peu qui يجي بنين vraiment mais les gens qui mangent un peu épicé quand même. Donc là je mets un petit peu de البصله بحال هكا بصله comme ça في المهراز et je prends هذا c'est un piment حار jalapeno. Donc voilà que je vais mettre واحد les morceaux ديالو ماشي بزاف bon je vais mettre quelques petits morceaux parce qu'il est assez fort. Et je veux pas le guacamole يجي حار بزاف mais فيه un petit kick ديال الحراره. Et غادي نضربهم بجوجهم دونك البصله مع داك الهاليبينيو ولا بيمون ولا فلفله حاره خضراء ونضربها مزيان. دونك en fait كنخدموها مزيان حتى تتولي لنا بحال ان بتي ليكيد فير كوم سا ريغاردي غير شويه هنا. ودابا غادي نزيد عليه لافوكا ديالي. بيان سور لافوكا خصها تكون ماشي قاصحه باش يكون داك لو كريمو داكوغ. الا بغيتو ديك لافوكا لقيتوها قاصحه بزاف وبغيتوها ترطب ديروها توجور في ان ساك اون بابي وخليوها في شي بلاصه فوالا في لا كوزين ديالكم سا ايد ان بتي بو باش لافوكا كطيب لنا مزيان دغيا. Alors منين كنزيد هذيك لافوكا حتى هي je l'écrase un petit peu comme ça. Donc en fait moi j'aime bien نديرو في المهراز parce que il y en a beaucoup في Mexique traditionnellement qui يديروه comme ça بالمهراز parce que aussi un bon guacamole c'est un guacamole où on retrouve des morceaux باقيين ce qu'on appelle les chunks باقيين تما et pas une purée vraiment complètement brune. Donc là غادي نزيد شويه de la tomate petit peu. Bon moi j'ai pas beaucoup d'avocat هنايا شويه د البصيله sachant qu'on a déjà fait داك شفتو في الاول درت البصله مهرسه كوم سا مع الفلفله الحاره وغنديروا ان بو دو سيترون فير على حسب الذوق ديالكم واش كتبغيو حامض ولا هذا. moi je vais faire la moitié d'un citron vert comme ça معصر. du sel donc شويه د الملحه على حسب الذوق. انا كندير فيه شويه ديال الابزار j'aime bien un tout petit peu de poivre comme ça. Et moi j'adore ديما كنزيد un petit ingrédient à la fin اللي هو le tabasco mais pas le اي واحد le tabasco اللي فيه هنايا smoked ديال smoked chipotle. franchement كيعطي واحد le petit goût de fumée كيكون magnifique في هذا le guacamole. et نحركو voilà. si vous aimez piquant ديروا كتر si vous n'aimez pas du tout ديروا un tout petit peu ما غاديش تحسوا به بزاف. voilà et je mélange. Mes fajitas poulet à la mexicaine hahoma, je les ai servis avec mon guacamole maison. Je vous souhaite un très bon appétit et je vous dis à très bientôt.